arkadaşlar, bugün size bazı kedileri göstereceğim derken bu benim ayağıma geldi. Evet, o zaman şuna bakın, çok güzelmiş. Ben seni yerim, korkma, gel. Seni de yerim. O ses senden mi geldi gerçekten? Şuna bakın, benim çok eski kedim. Nazlıcan bu kediyi biliyor arkadaşlar. Benim Nazlıcan diye bir arkadaşım var. Adı da Ponçik de. Ben Ponçik'imi çok iyi hatırlarım. Gözleri sarışın sarışın. Bunun adı Ponçik. Bunun adı Sürtünen aslında değil de öbür adı da Deli. Deli Sürtünen. Bu Tombul. Boncuk. Başka kedi görürsem veririm. Şu anda yanımda başka fazla bir kedi yok. Çok az kedi var yanımda. Ama gittikçe çoğalacak arkadaşlar. Bakın, bütün hepsi bana sürtünüyor. Hepsi beni çok seviyorlar. Çünkü ben onlara mama veriyorum, değil mi? İşte şu kedi hep bir yerlerde kavga çıkartıyor, bakın. Ponçik! Bakın arkadaşlar, kucağıma alacağım şimdi Ponçik. Gerçi onu çekemeyebilirim. Şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz sanırım beni. Şimdi ben Ponçik'i alacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, işte Ponçik ve ben. Tamam, yere inebilirsin artık. Kendimi de fazla göstermek istemiyorum. Ay ay ay, bacağına ne oldu senin? Bir şey olmamış, pardon. Üstüme çıktı arkadaşlar. Şöyle ters çevireyim. Üstüme kendi kendine çıktı. Alacağım. Bu çıkartıyor arkadaşlar. Çıkarma Ponçik, o da sevsin beni. Kız düşeceksin kız. Kız. Arkadaşlar, Şakir geldi. Bravo. Bazen bana nazlanıyor arkadaşlar. Aha. Şunun nazına bakın ya. Şımarık. Duydunuz mu arkadaşlar? Ne yapıyorsun Boncuk? Ne yapıyorsun? Neden bana deli deli sürtünüyorsun? Şakir gel. Kaçma, gel. Şakir. Arkadaşlar bakın, Şakir işte bu. Ya nereye kaçıyor bu deli? Bunun bir işi var kesin. Yoksa hemen gelirdi yanıma. Alacalım. Alacalım benim. Oh. Şakir efelendi şu anda oradaki diye. Çok miyavlıyor.
arkadaşlar. Bekleyin, şimdi Şakir gelecek. Benim arkamdan geliyor ama koşturunca da gelmiyor. Ama o benim yani 7. arkamdan geliyor. Garfield. Şarp bakın beni tanıyor, hemen geldi, koştu. Git hadi, git. Sen çok şey yapıyorsun. Bakın arkadaşlar, Şakir nasıl geliyor yolda. Şimdi burada bekleyin bakayım. Bekleyeceğim, şimdi gelecek o. Görürsünüz. Koşuyor. Ya durdu. Ne oluyor Şakir? Ne oluyor? Geliyor. Bu değil. Geliyor, şuraya geliyor. İşte bu. Şakir. Korkutmamaya çalışacağım, bunu alıştıracağım. Korkmasın. Gördünüz mü şu anı? Bir dakika, Şakir yapayım. Şuradaymış. Şakir. Oğlum. Evet arkadaşlar, ayakkabımı yıkayacağım ben. Şu an anne bana öyle demişti. Ben onun telefonunda kalmıştım. Ayakkabılarımı yıkayacağım, geleceğim. Tabii siz bu anı görmeyeceksiniz. Hemen biraz sonra daha açacağım ya da açmam. Şarkı burada bütün kedileri gördünüz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.